Hmun tintin ah a ṭekdarhmi tuidawmi duhdawtpu zumtu unau pawl tuisun ah caan tawite hmangin keimah bek pawrhmang nan um pang maw? Keimah i tuzing ka thlacamnak ah a langmi le ka nunnak ah harsa zetmi Minung tisa sinak neih thei lomi lakah porhawknak, hngalnak, tuarnak le hi a si ṭheo. Cutikah keimah nunnak vekin kan tonmi kan tehmi vek hi nan si ve ṭheo maw timi hi tuzing ah keimah ton tehmi Paris in ka lo hlawm duhmi a si. Kei cu nan theih, hrek a cin thei ding i khuate barrack inn 15 tluk hrawng rak chuakmi ka si. Kan khua primary tlawng um lo. Asinain tlawng 13 ah tlawng ka kai. Kawlram ah India, America ram ah. Cu tikah tlawng um dah lonak i a chuakmi, tlawng um lonak khua i chuakmi kha tlawng phun dangdang ka kai tikah Bible timi cu knowledge thluak i theihnak cun parawknak a chuahter ti tikah voi tampi parawknak hngalnak khi a chuak ṭheo. Cun kan khua kei ka nu le ka pa kan hak lai ah Christian an rak si lo. Christian a rak si lomi kha ka nauhak lai ah ka nu le ka pa hna ka piangthar hmai sawn i i ka nu le pa an sangka in an sak i cu tikah ka tum vivo tikah pastor tiang ka run ṭuan. Christian si lomi sang sin pastor tiang ka run ṭuan tikah thlarau lam ah parawknak voi tampi a lut zik ṭheo. Christian innsang si lomi zu inmi kan hala bokte rai kan rak thawi ṭheo ka pa le pawl rak tuah ṭheo i cumi kha tu cu thlarau lam ah hrekkhat in sayapa sayapa tla in ti tikah cun ka sungah parawknak hi a lut ṭheo. Keimah ahcun ṭhatnak zianghman um lo ti hi ka thei fiang sinsin. Ka pianthar pek nakin tu ahcun ka thei sinsin. Hlan ah ka pianthar pek ahcun midang i sualnak hi ka hmu thei zet ṭheo. Atu cu Pathian thawn kan naik sinsin tikah keimah i sual zia ṭhat lo zia hi ka hmuh tikah leitlun ah keimah hnak i sual hi ka hmu nawn lo. Keimah i ruahmi, keimah i thinlung duhmi le keimah ṭongpalh ṭheumi pawl ka hmuh tikah cucingin mi in sayapa tiah duhdawtnak hi Pathian in duhdawtnak rak duhdawttu pawl in siseh ka thinlung ah parawnak a rak suak ṭheo. Lai khuate ah kawhol le bate busul eimi rawlṭhing zingpit ah kan ei tlawng kan kai ṭheo. Vanim pumrawh kan keng i vanim kan kan keng tlawng ah tlawng kan kai ṭheo. Kum nga sung tlangzawl ah tlawng ka rak kai. Ken kan fe ni ka peng ruk kan rak fe ṭheo. Asinain cui Laitlang khuate but nei loin kan keng ngawt a bal tuk a sian in rak thawi ṭheo. Cumi kha voi tampi ramdang kan thleng i Busla sa arsa phunphun kan ei tikah hngalhnak pawrnak a suak ṭheo. Duangnak daithlannak a suak ṭheo. Cu tikah hin leitlun i tisa sinak hin thlacam pai lonak, Pathian thu ziang siar lonak le ṭong khal ah midang par ah hngalhnak pawrnak hi a rak suak ṭheo a si. Cunancun keimah vek hi nan um pang maw ka ti. Ka nunnak ah thlarau lam khual ka tlawnnak ah hin Pathian i lam i hruainak hin ka hmuhsuah sinsinmi cu harsatnak hi in siatsuahtu si lo i Pathian thluachuah hi kan tisa in a rak lak sual tikah voi tampi tluksiannak ah a rak cang zik ṭheo. Tihi ka hmuhsuahmi a si. Ṭihnung sawnmi cu harsatnak a si lo i Satan hi kan hrangah zumtu hrangah ṭihnung a si lo ti ka theih. Jesuh na neh zo. Harsatnak ah natnak ah taksa hi nain ka ruh par ah ka vun a thlai a niar ni ti dingin ka rak nai thizik ten ka rak na dah. Ka u fala inn in rak thih san i kum 17 tiah cunu a thi zomi thu to tlan thla tai inn sungah building sung kan rak i tlang theu. Thi ngei ngei nak mang ka rak man theu. Ka tlangval lai ahhin. Asinain ka rak thi lo. Rawl ei ding nei loin hramlak ah thlathum sung hnahcang taba kan rak ei. Kan ṭawl tuk i hnahcang taba le buh maltete kan rawi ti buhfai ei ding kan nei lo i nakah ram ah. Asinain harsatnak khan siannak tawpnak a si lo. Tlawngkai lai ah barber tlawng ka luh pek ah bawmtu ka nei lo i tlawng ka luh ah ihkhun khi thir a si. Thir phahmi a si. Ihphah sah ka neih lo tikah ka zaangruh le thir khan rawl ah tu tiang ka hngilh thei lo. Ka zaangruh vun hmuah kok thlu. Campus ah zakhat ah nikhat ah zalam hna ka tuan theu i. degree hi 110 tla si a sa tuk. Cuvek ah nai pathum pali chung nisalak ah hna ka rak ṭuan ṭheo. Cu vek i harsatnak hmuahhmuah hin kan nunnak hi in siatsuahtu si lo i Pathian in ṭihzahtertu le tangdortertu hrawn a rak si. Asinain ramthumnak America ram vek kan thlen tikah cawleng hmanh nei dah lo Lai khuate ah cycle hmanh nei dah lo cycle kan neih claim nak a nor in nor ṭul cu kan khua zawl te ti ve ti. Cumi kha hi lam ah motor kan vun mawng tikah por ziti hngal ziti kan thuanthu kha hngilh sal a ol tuk. Thinlung a puam. Laitlang ah tidai khi bathroom kan nei lo i dai lakah ti kan kholh ṭheo. Cu rori kha i cu rori kha tuhi lam ah tihlum tidai kan hmang i kan nun tikah hngal zet puar zet a um ol ṭheo. Kawlram ka va tlun tikah har ka ti zet kum 30 ramleng ka suahnak si thlang America kum 20 ka um thlang i sinain ka pa hnenah ka riak i kan inn hnuai cu ka pa inn cu inn hnuai sin zinglam nai khuavang ve tein rawl an suang i ka ihnak zawn si meikhu ka nam thluk ṭheo. Asinain ka thinlung ah khan phunzainak le vuivainak hi ka kaan suak pang ding ti ka phang. Lai khuate ah kan khua ka tlung i farah zunzai tein si. Zialpar kan it, voksa kho sungah kan ret i kan ei. Ka ngaisang pang ding timi hi ka phang. Harsatnak ka hmu i ka thian na ṭheo. Cutikah thlarau lam ah kan sim ka si le kan ka Pathian zumtu ka rak si nain voi tampi a tlu a bahmi A tlu a bahmi kei tluk i a tlu bah nan um ding ka zum lo. Ka nauhak lai te Pathian kawhnak ka rak cozo i Pathian rawngbawl dingin Pathian thusim ka rak cin Bawipa i hmang aw tiah ka ti. Voi tam tuk ka tlu ka bah Pathian ṭhat hi mak ka ti. Ka tlan i tlangpar ka kai i tlangpar i dawi phairam ka tluam phai a niamnak ka fel a niamnak i thlun i Pathian i dawi tikah Tlannak kan i nawn le tabik cu Bawipa na thu siseh ka ti ka nunnak ka mi a si. Keimah vek i lungruh kan khua ka suahnak khal kha ka suahsannak ka nu le ka pa i an duh lo cungin ka nu le pa mitthli thla thlo in ka tlansan men si. Sim man ka sim duh nawn lo ka feh tikah lung a ruhmi mi thusim zo thusim man ngai lomi a puarmi a hngalmi porok a hmangmi keimah vek nan um pang a si ahcun zumtu nau pawl Mi porawknak hi siannak hmai ah rak thleng ṭheo a ti. Asinain porawknak cu tlaksiatnak hmai ah hmai a hruai ṭheo a ti. Cunah caan cu ka theu loin ka rak poro mi lakah ka ṭong tla khi rak puar, ka mithmai tla hngal ṭheo. Ka um dan ka thinlung ah Pathian ṭul lo ve ka um lai fang khi ka porawk bik zawn rak si. Cutikah a caan cu ka thei a suak sal tikah khin ah ka um dan hi ka puar ka hngal. Pathian ṭul lo ve ka um, fim zet thei zet ve in ka um i keimah te nunnak nikhat te tuah thei ve kin ka um si mang ka ti tikah rawl ei lo in keimah te zohman sim nawn thla ka cam ṭheo. Rawl ul in thla ka cam. Bawipa, i ti ca wala ka cak tukin ka thei awi, ka hngal ṭheo i ka puar ṭheo i Cun leitlun ah ka phu tawk hi kei ka hrang cu hell ram a si thi a si. Sinain nikhat nikhat hmanh ka tuah thei lo i ka nung thei lo i nunnak ka nei thei lo keimah tein ka tuah thei lo mi si. Hi hna ke ṭha le ṭha sawn ka rak beisei ṭheo i kan kiangkap minung pawl tla keimah i duhdan umter an um ding ka rak beisei hrimhrim kha ka hngal ka puar zia i ngaithiam aw tiah thla ka sam sal ṭheo. Keimah vek si pang si cun zumtu unau pawl nan hrangah thluachuahnak hi voi tampi Satan i hmanrua tisa in sual ah a lo thlem thlutu a si ṭheo ding. Zumtu unau pawl kan nunnak ah hin Satan hi ṭih ding a si lo maw? A lo huatu pawl hi ṭih hlah u, hua hlah u. A lo huatu pawl in Pathian thluachuah an lo kham thei lo. Harsatnak nan par i thlengmi kha ziang vek kha si len khai harsatnak sal ah nan ruahnak kha tang lo ding kha tipi mi si. Ka cin ringring mi cu Pathian thlarau in i ṭhang har i zan lai vek a tho thla ka cam ṭheo. Ziang vek ka kiangkap minung pawl in ziangtin in hmu in zoh timi kha tupi tuk ka ruahmi si lem lo. Voi tampi ka nunnak ah tlukbahnak ka tong i frazon zoihnak ka tong, soiselnak ka tong. Cumi lakah Kan nunnak ah a ṭihnung sawn cu porawnak hngalhnak hi a si sawnmi a si. A lo huatu pawl lo siatsuah thei lo. Pathian nih thluachuah lo a lo kawhnak sin Pathian lo thluachuah lo pek ding in siatsuah thei lo. na at na tlaksam ruangah Pathian nih a lo fialmi ṭuan suak thei lo na um the na um dah lo ding. Ca na thiam lo ruangah, bawmtu na neih lo ruangah, na fra ruangah ziang talent ṭha mi vek thusim na thiam lo, hlasak na thiam lo maw? Bawmtu ṭha na neih lo ruangah ziang tik hmanh ah Pathian nih ṭuanvo lo pek na tlawt dah lo ding. Joseph ka bawmtu zohhmanh nei lo ti, unau an um lo, a nu le pa an um lo, sungkhat an um lo, miphunpi an um lo nain amah te lawng kha Pathian in ziang tel voi tampi zumtu pawl kan nunnak kan theih thiam lo ṭheumi cu in bawmtu ṭha um hai sala, rualpi ṭha nei sala, sunglapai nei sala, nu le pa ṭha nei sala, aw citiah kan ti ṭheumi khi ziang ruangah kan nei lo ti le Pathian kha pawl na rinsan ruangah na nunnak ah na hlawhtlinnak hi cumi pawl ruangah si ti kha Pathian duh lo. Amah Pathian ruangah i sersiamtu ka Pathian, i rundamtu, i kotu le ṭuanvo i petu Pathian in ka nun sungah amah in hna ṭuan suahmi tiah credit mawm kha amah hin an pek ding kha cun Pathian a duh ruangah kan ṭul zetmi ti kan ruah ṭheumi kha kan duh zetmi pawl kan neih lo ṭheunak kha rak sawn mi fiang te keimah nunnak ka hmuh a si. Cun tu kei tla cu ka nau hak lai sin tleirawl te ka si lai ning an zi tama pawl lak ka um ti ka pa kha la khuate ning an zi tama a si. Cun pawlkom ti vek ah tla hruaitu va ṭuan ti vek mi in rak cawimawi in upat ti vek tla hi ka ṭih ṭheu. Voikhat tla cu ka rel ṭheu i ti. Pasal ka ṭuan pek te hin Midland ah Texas ka fei. Udu luai in udu luai cu keni ai upa deuh si tangka tla lian Kawlram ihsin ka bek rak khai sak tum cu kan lung a ciam cu. Siapa na bek ka lo khai sak ding ti. Saya ti in ko hin ka thluak hi ka hmul a tho sur so. Ka bek an khai zik cik a dun ka duh lo. Kei bek nan khai lo lo ding ka ti kan lung a ciam cu. Mi i upatnak, mi cawimawinak, kiangkap minung pawl i in cawimawi sile cu ka sunghmul hi a tho ṭheo i ka por a sual in Pathian hmaiah ka hngal pang ding i minung hmaiah Pathian hmaiah ka hngal pang ding ti ka phang ṭheo. A caan caan ka hngal taktak cu ka ṭong tla puar ṭheo. Cutikah midang soisel ngamnak, midang huatnak, mah le mah ṭha i ret awknak tla kha a suak ṭheo. Cun thlarau lam ah poroknak hi voi tampi ziang si ti le zumtu tampi kan porok ṭheo keimah vek si le. Pathian in kilveng i zuri saba le mi siannak tuah lo, ruk lo, eiru lo kan um tikah midang i eiru pawl kha hmuhsual duhnak, thawhlawm kan pek the pe the lo pawl metok khi duhnak ti thla kan cam tiah catlam the lo pawl nautatnak kan thlarau mi deuh i kan thei awk tikah thlarau mi lo deuh thei pawl kha hmuhsuamnak kha metok khi duhnak kha suak theu. So ka hmuhsuam vivo mi cu sakhomi pawl cu Pathian thu hmang in an por zet cu anmah lam an cawisang midang khan nam thla cu midang khan hmusual me to kan khi theu. Thlarau mi taktak pawl cu yang si cu anmah lam an hmuh suak tikah zero ka si ti an thei fiang lo. Pathian thlarau bawmnak tel lo, Pathian zaangfahnak tel lo ke zero ka si ti an thei tikah Jesuh kha an cawi, Jesuh min an cawi sang anmah lam ah tangdor ten midang nunnak tuahtu an si. Curuang cun kan in thawngtla pawl, khawm khawm dah lo pawl, thawhlawm pe thei lo pawl, Pathian thei lo pawl khi kan nih hnakin an sual cuang lo. A khawm ringring pawl kan nih kan ṭha cuang lo. Kan nih zianghman kan ṭha cuang lo. Pathian in zaangfahnak ruang a si ti fiang tein ka hmu i kha na khawm ringring na fel na ṭhatnak kha thawngtla pawl le khawm thei lo pawl, homeless pawl le thawhlawm pe thei lo pawl, sualnak a tlu bah pawl metok khihnak na hmang sile kha thlarau Pathian in zaangfahnak thluachuah kha nangmah parawknak na rak hmang tinak a si. Keimah nunnak voi tampi ka rualpi pawl lakah pasa ka ṭuan ruangah ka rualpi pasa ṭuan lo pawl hna ka ṭha cuang tinak sette hmanh a um lo khami kha. Pathian in hman duh dan a bang lo. Hrekhat cu government na ṭuan ah, hrekhat cu pasa, hrekhat cu kawhhran upa, hrekhat cu lo thlo an si thei, hrekhat cu Kawlram ah si thei, hrekhat cu Rangoon ah, hrekhat cu ramdang ah si thei. In sersiamtu in kan nunnak ah ṭuanvo in pek i in hman duh zet in hmang, in hman duhnak ṭuanvo in pek zet i a ṭulmi talent in pek, hrekhat cu fimnak thawi hman duhmi fimnak a pek i hrekhat cu lennak thawi hman duhmi lennak a pek, hrekhat cu Thusim thiamnak thawi a hman duhmi kha thusim ding a hman duhmi pal thusimnak a pek. Nangmah a lo kawhnak vek cekcin a ṭulmi hmuah Pathian lo pek lomi zeihmanh um lo. Cun Pathian a lo pekmi paohpaoh kha nangmah le keimah kan poroknak ding ah a si lo. Midang hna kan ṭhat cuang ruangah a si lo. Keimah nunnak ah ka ṭih zet ṭheumi cu Pathian i pekmi fimnak thiamnak theihnak siseh thlarau mi sinak ziang hmuahhmuah midang hnak thawng in a tlami le zumlotu Muslim Buddhist nakin ka ṭha cuang tiah ruahnak ka neih silen cumi cu keimah tlaksiatnak sawn a si. Pathian thu a thei lotu pawl hna in kei ṭhat cuangnak ka nei lo. Jesuh Khrih ah keimah ah hrimhrim ah ṭhatnak um lo. Pathian ka sungah a thlarau ka sung i ummi sawn kha cumi ring i ka nun lawng ah a si. Cun khatlam ah ka rak theih sualmi cu Bible tlawng ka kai tikah thlarau mi zet ka cang hnu ah pastor ka ṭuan ding ka ti. Tuni tiang ka thlarau mi thei lo. Nikhat khalah second pai ah minute pai ah nikhat ah voi tampi ziang tiklah tlus thei ringring ka si. Khai thlarau i ka ruahnak ka thinlung i uk lo ve ten cop le cile tlus thei ringring ka si ti ka thei. mi nu va sualpi le ruk ka ruk le ei ruk tengteng kha si lo. Ka khuaruahnak a tlus hmaisa hnu lawngah a tak i cang ṭheo mi si. Ka ruahnak voi tampi a tlus ringring ṭheo. A peng ka thinlung duhnak hi Pathian duhmi thawn bang lomi ka rak ka duh ṭheo. Ka ruahnak Pathian thawn a kalomi tam tuk ka hmu ringring ṭheo. Cumi kha poroknak si a rami si. Poroknak hi pride is the root cause of all sin kan ti ding maw? Poroknak hrampi bik, sualnak hrampi bik rak si sawn ṭheo. Tangka khi ziang si? Sualnak hram an ti. Tangka cun in porotir cu tangka kan neih tikah col ni ah hnipuan ṭha kan hruh i ti ni ṭha te kor thar te kan hruh tikah hnipuan ṭha hruh thei lo pawl kha kan zoh niam ṭheo. Pathian fimnak pek fimnak nei lo pawl kan zoh niam ṭheo. Motor ṭha kan nei te motor nei lo pawl kan neih mi nei lo pawl namthlanak zoh niamnak hi kan hmannak muahmuah kha Pathian thluachuah kha kan rak hmang sualmi a si. Abuse of God's blessing and grace. Cun midum mirang an si khalen Tuta thimnak ah America ram vek tla tampi an ruah sualmi cu nu le pu nu le pa le pa duh awk ti vek pawl tla nung okay an sualnak le kan ruah dan i Bible vekin a sual tiah an tuahmi kan va pompi ding a si lo. Asinain kan nih hnakin an sual cuang lo ti kan theih ṭul. Kan nih hnakin an sual cuang lo i kan nih hi Pathian zaangfahnak ruangah khai sualnak lamzin ah peng lo i Pathian in ret sawnmi a si. Ruru thei, tupan thei, poro thei, ngal thei kan si. Cumi ni tinte keimah nun ah Pathian nangmah le keimah karlak ah ka poroknak ding thil hmuahhmuah i lak kiang sakaw. Ka taksa i ka cak i ka hngal a si cun i cau ti rawh la. Ka theihnak ruangah hin Bawipa ka hngal a si ahcun ka thluak in khua ruat thei lo khan tuah ko. Rualpi ṭha pawl ruangah inn duhdawt ka rualpi pawl i inn kom i inn por i inn lawm i thazaang cu minung thazaang rinsan in nangmah ziang thazaang hngal pawl ka nei si rualpi ṭha mu lak kiang sak thlu. Ka nunnak Bawipa Pathian nangmah karlak ah a daltu ding poroknak hngalnak mu i lak kiang sak ko tiah thla ka cam ṭheu mi si. Tizan zum tu nau pawl Pathian in thlasawh lo pek bia te ṭul tuk hlah kho. A lo pek ciami kha tangdor te amah duh vek nan man thei ding kha thupi sawn a si. Keimah vek nan si si ahcun hi tisa hi a poro tuk a hngal tuk i a puar tuk i cumi vuak kheknak ding ah hin voi tampi kan duh lomi kan par ah thleng ṭheumi si. Paul khal khan Bawi Jesuh an tong i Bawi Jesuh a kau i van ah dot thum ah larnak a hmuhmi kha Poroknak ka hman pang lonak dingah ka sungah Satan i feipi a ret ṭheo a si ti. Nannih teh nan nei ve maw? Satan i feipi kha nan sungah um ve maw? Na thin lo kalhtu, khawm paih lo ding lo tuahtu, thlacam paih lo ding lo tuahtu, na nunnak thin-nak, na ruah, na thuanthu na ruah sal tinte na thin na ngul ngautertu maw? Hmalam thu na ruah tik na thin na tertu, dunglam thu na ruah na thin na tertu, kiangkap na ruah na thin na tertu. Khakha voi tampi Pathian a siang na cu kan tangdornak ding sawng ah si kha pawl kha. Keimah ka nunnak tlah ka nei, ka dunglam thuantu ka ruah tikah ka mitthli tlatertu tampi, hnawmpung ka hlonh duhmi ka thuantu tampi um. Ka pawl ka theih ve tein khukbil in tang ka dortertu sawng men an si. Zumtu na pawl, stay humble, Stay zero. Tangdor tein um la. Minung cu zianghman kan si lo. Pathian duhmi kan tuah theinak dingah zianghman kan nei lo. Amah thlarau in kan sung hna ṭuan lawng a si. Tangdornak na nung sile Thlarau Thianghlim cu tidai khi a niamnak a luan vekin Thlarau Thianghlim cu tangdor pawl he cat bang lo umtu a si. Na kiangkap minung pawl in leitlun mi in miphun dang seh, party seh, government seh, ramsa seh, thli le ruan seh, na nunnak Pathian thluachuah lo pek ding zong lat theitu an um lo. Pathian thluachuah lo pekmi kha hngalhnak a hmang lo, puarnak hngal hau lo. Kei khal ka cumi ka si, pastor pak ka si. Kei Pathian i hmang lo sile ka run upa pawl an si lo, ka run member pawl an si lo, midang an si lo, ka nu le pa ruang an si lo, ka nupi ruk ka fate ruang an si lo. Pathian i hmang lo sile keimah le Pathian karlak ah Pathian thlarau tangdornak Pathian Jesuh Khrih thlarau cu tangdor si. Pai thu ngai i thih tiang tangdor a ti. Cross parah thih tiang tangdor si. Cu Khrih thlarau na sung i hna ṭuan theinak dingah cun na tangdor kha a ṭulmi nangmah lam na cem i keimah ka cem zo i Bawipa cangvai na ti thei ka ṭulmi a si. Cun nangmah na cemnak dingah cun na tuah thei lomi na ti thei lomi dinhmun ah tampi na ding ding. Nangmah te na thleng awk thei lomi na thleng awk na tum i na thleng awk thei lo asinain thleng awk a ṭul ti na thei tikah na thup a ṭheumi um si lo maw tiah kha hmuahmah kha nangmah keimah vek na si na nei ko ding. Ka thleng awk duhmi thla ka cam kum tel thla ka cam Bawipa thinsaunak ka peo Bawipa duhdawtnak ka peo Bawipa ṭhatnak tuah thla ka cam nain ka tuah thei lomi tampi um. Keimah nun ah ka thleng awk thei lomi kha cutikah tu cu Bawipa keimah cu hiti ka si ko i hman duh hrih sile nunnak a pio lo i hmang duh nawn lo ding le ka nunnak tumtah in na cem zo sile leitlun ah um nawn lo na hnen tlung ding ka ready zo si ka ti. Ka miphun hrangah thla ka cam le zanvar ka ṭap ṭheo. Tuah India ram ka um lai khla Ka ṭap i Macau ka feh thla zan var ke tat te lo thla ka cam. Kan miphun i harsatnak pawl ka hmuh tikah ka thin hi puak kuai meisan ka thlu. Asinain Bawipa ziang ruangah a si hihi ka khuaruahnak in kan miphun harsatnak a suk a so ah sal vekin mi hnenah kan um. Fala tlangval ṭha ṭha tlawng kai ding, college kai ding college kai thei lo in um. Nu le pa tla mi khua ram ah ṭong thiam lo tein an um. Bom bom-tu hawl in um. Nupi pasal ṭhenawknak harsatnak sualnak phunphun le farah zunzun an tuarmi ka hmuh tikah ka thinlung hi a puak kuai, ka thinlung meisa ve kang al ṭheo. Bawipa ziang ah soi ti hi ki hmuhter ka ti. Asinain keimah duhnak sullam Bawipa nangmah duhnak sawn famkim seh tiah thla camtertu sawn a si. Khakha tang i dortertu sawn a si ṭheo. Zumtu na pawl tuisun ah keimah vek nan si le Pathian lo duh dawt tuk i kei kei cu leivut i ta lei pawl lak i ta busu le kawhol thanṭhe bete eimi buhṭhing ei tlawng ka kaimi kan khua tlawng hmanh um lo. Nikhat ah peng ruk tlawng rak kaimi ka si. Ka nu le pa Christian hmanh rak si lo, raithawimi innsang rak ṭhanglenmi ka si. Kan khua biakinn hmanh um lo, ka rual paro Malaysia i um in Tuanling le Hremang cu Sunday school an ong lo an ti ṭheo i ti. Kan khua Sunday school um lo pi ka ti. Kan khua biakinn hmanh um lo, Sunday school hmanh um lo. Cumi cu tuah pastor Pathian i hmang tikah Porhawknak voi tampi inn portu inn lawmtu khi voi tampi cu ka nunnak ah thlemnak ah cang ṭheo. Inn nautattu inn relsiatu thu ka theih le aw Bawipa hi tluk i minung hmanh i nautat tlak minung hmanh i duh thei lomi Pathian i duh thei mangbang za si lungawi thu ka sim tang dor te sawn tu si. Mi nan lau nau tik ka tikah nan tha nau hlo. Pathian milai hmanh i nautat i nangin i nautat lo ka lungawi ti lungawi thu nan sim thei dingmi a si. Na sualnak thu an rel tikah nan riah sia hlah. Bawipa, minung pawl hmanh ka sualnak in hmui nang cun ka sualnak cross na ṭheh zo ruang ka lungawi si nan ti thei ding ka thupi mi si. Jesuh ka lungawi tuk ka rualpi ṭha ka unau ka duhdawtmi i duhdawttu ti ka ruahmi pawl hmanh ka sualnak an rel ringring nain nang cun i rel selo i cross par ah ka ai na thih ka sualnak leibai peksak ruangah ka lungawi tuk na ti thei ding thupi mi si. Na dinhmun ah harsatnak na tong i na feh lan thei lomi lamzin ah khamtu na nei sile Bawipa, nangmah na kut na kut cak a lang ding ka nunnak na kut cak a lang ding ka thuan thu ah na kut cak a lang ding ka thei ka lungawi tiah ralthe zumnak kha na sim ngam ding si. Na khan sa chiat na thinlung na khan sa chiat kha sim law na zummi Jesuh Khrih Pathian kha na sim suak ding ka thupi mi si. So zumtu nan si tikah zumnak in nun cu feeling khan sa chiat in nun si lo. Na feeling i na feeling thei lomi na khan sa thei lomi dinhmun ah voi tampi na ding ding i cu tikah living by faith zumnak in nun cu against living by feeling si. Feeling ah khan sa chiat as lo zumnak in kan feeling cu kan tonmi kan hmuh theimi lawng kan feel thei cu kan ruah theimi lawng zumnak timi cu minung ruahnak hmanh ah ban lomi Pathian ah in rundamtu Pathian sawn ah kan hngat awk ding kha cucu Pathian a lo zirhmi a si. Parawknak ding nei loin cu tikah khan David nunnak ah Goliath kha a neh thei lomi miphun Israel pawl an ṭih zetmi kha an hmai a um tikah cun a ṭih maw? Minung ah thazaang cu neh lo ti thei ko. Zumnak ke kam nga dingah amah hi Pathian zumnak lam ah kan pa, thlarau lam ah kan pa, miphun ah kan pa ti kiang kam minung pawl theihnak ding sawn si. Zumtu na pawl tu sunah keimah vek nan si len Pathian thluachuah lo pekmi kha parawnak voi tampi nan hmang ṭheo ding. Cumi lak sin tangdornak dingah na tongdor theinak dingah Pathian na par harsatnak tampi a thleng kha na duhmi famkim lomi si thei harsatnak pakhat khat na par ah thlengmi kha thanau beidong hlo Pathian a lo duhdaw lo ruangah a si hrimhrim lo tangdor tein amah thawn nan fehtlang theinak ding song a si. Tui na dinhmun na harsatnak hmuahhmuah kha hlo lo khalin Pathian nih a tumtan ah na nunnak a tuah famkim thei tinak si. Tui na duh zetmi, na ṭul zetmi, thla na cam na dil ṭheumi pawl ngah lo nei ngah lo famkim lo cing khalin Pathian na nunnak a duhnak famkim thei tinak si. Tangdornak taktak timi cu mi hmai kun i tong nem te si lo i mi cibai ti kut hnih cibai kha si lo. Bawipa ka nunnak nangmah duhnak son famkim seh, keimah duhnak si hlah seh, nangmah duhnak son siseh ti theinak kha tangdornak taktak si. Jesuh Khrih kha Temple biakinn a feh tikah cabuai pawl ah sitbal ṭheh si lo maw tiah a ti. Farasi pawl cu nannih Farasi pawl nan van a duai ve rul ci ṭha nan si a ti. Mi puar tuk si lo maw tiah minung lam kan zoh ahcun san tangdor a tangdor ti Jesuh kha puar ti dah lo maw? A tangdornak cu pai thui nunnak sawn kha a si. Ka pa keimah duhnak salah thlan thisen suak tluk kha lo in pa nangmai duhnak sawn seh ka nunnak ah hin keimah duhnak sala seh a ti theinak ka tangdornak sawn si. Tuah na dinhmun cak ci khan Bawipa nangmah duhnak sun ka nunnak famkim seh na ti theinak kha cimi cu na hrangah Pathian thluachuahnak sawng si. Zumtu nau pawl, Pathian a lo duhdawt i a lo umpi lonak hmun a lo ret dah lo. A lo hmang lo ding zohhmanh sersiam mi nei lo. A lo kawhnak vek ah ṭulmi hmuh a lo pek lomi nei lo. Na neih lomi cu ṭul lomi lawng si. Na ṭul ṭhih lo tinak si. Na neih lai ding tla si thei ko. A lo huatu pawl in na lo siatsuah thei lo. Pathian na hrangah tumtah in siatsuah thei lo. Na neih lomi, na theih lomi, na tuah thei lomi pawl in Pathian in nan karlak lo siatsuah thei lo. Na neihmi sawn kha fimnak, theihnak, thlarau mi sinak le na kiangkap minung pawl, minung duhnawtnak pawl kha thil in na neihmi thil thluasuah sawn kha Pathian nan karlak daltu si lo dingin nitin tein tangdor tein nan nun theinak dingah harsatnak na neihmi hmuahhmuah kha tangdor theinak ding sawn ah Pathian in thluasuah lo pe seh. Nan zaten Pathian in tangdor tein thluasuah lo pekmi pawl kha amah min sunlawinak dingah amah upatnak dingah credit hmuahhmuah amah hnenah pen sunlawinak hmuahhmuah amah hnen pen kan nun chung hmuahhmuah a sunlawinak hra nung theitu sining nan zaten Pathian in thluasuah lo pram seh. Parawknak sal tisa parawknak thang kammi tisa i thangkam i Satan i hmanrua sal sing i luatnak dingah tangdor tein Pathian thawi fehtlang ringring theitu nan si dingah Pathian in thluasuah lo pram seh tiah keimah nunnak i ka tonmi keimah vek nan rak um pang sile porawk a hmangmi a hngal hmangmi puar a hmangmi kan thuanthu dunglam hngilhter atin Pathian ṭul lo vek i thlacam lo Bible sia lo um a hmangmi midang parah ṭong puarmi thinlung ah ruahnak ah a hngal ṭheumi nan si pang silen Pathian in kan nunnak testimony Pathian i zaangfahnak ruangah cui porawnak hngalnak lak si luatnak i pek ṭheunak nan zate nunnak kha Pathian thluasuah lo pram seh. God bless you. Bye bye.